Курорт Мамысоны тъунел байгом кӕндзысты декабры. Уый тыххӕй фехъусын кодтой радон аппаратон ӕмбырды. Объект цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынӕн. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, туннель аразын райдыдтой 2 азы размӕ. Ифтонггонд у зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕ, вентиляци, видеоцӕстдард ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ гӕрзтӕй. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды фехъусын кодтой, иннӕ аз республикӕйы кӕй сцалцӕг кӕндзысты 22 скъолайы. Афӕдзы кӕронмӕ та байгом кӕндзысты фондз ног рӕвдауӕндоны. Дыууӕ Дзӕуджыхъӕуы, иу Хъызлары, дыууӕ та Ногиры ӕмӕ Чермены хъӕуы. Кадджын уавӕры сӕ байгом кӕндзысты райсом. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз рагагъоммӕ ахуырадон уагдӕтты бантыст 2000 ног бынаты байгом кӕнын. Премьер Дзанайты Барис бабар кодта районты байгом кӕнын хойрӕгты армукъатӕ дӕр. Вместе с районом необходимо проработать этот вопрос. Уже, в принципе, весь урожай собрали. Это будет хорошее подспорье фермерам, что они смогут реализовывать свою продукцию. Ну и также жители нашей республики могут покупать по себестоимости свежие продукты. Ӕрныхас кодтой цӕрӕнуӕтты коммуналон къабазы куыстыл дӕр. Профилон министр Таматы Майран фӕнысан кодта, хъармгӕнӕн рӕстӕг кӕй цӕуы нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекты ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты ис хъарм. Уымӕй уӕлдай ма министр фехъусын кодта аивгӕнӕн куыстыты тыххӕй. 42 ӕхсӕнадон бынаты ӕмӕ 74 кӕрты хӕрзвадатгонд ӕрцӕудзысты ацы аз. Ацы къабазы архайд цӕудзӕн фидӕны дӕр. Мы можем в черте города Владикавказ вспомнить такие объекты, как продолжение благоустройства Центрального парка отдыха и культуры имени Коста Ивановича Хетагурова, это парк Жуковского, это общественная зона в районе Интернациональная и Титова, это и Комсомольский парк и так далее. То же самое и в районах. И я думаю, народу это нравится. Помимо этого, нами благоустроено 74 дворовых территорий.